ilitum karpiara lapen inglong ahawarang hong kedo arat atuman tribes atuman ke itu arong kacari ejat rong kacari penhelo ilitum adet kacari kecing rong kacari ke lake ateng ril rong adet kacari ateng ril rong ke lasi ilitum karpia tu nge rong asar pulo uki tu nge hausa pulo lapen ke ke kaprek atukta rong asarapan kier kaprek tu latum hello political akam ateng real lapen non anta ilitum rong asaratum rong ang bong kabisar akam klem nang bom la nilita rong asar akam kasi claim long ke wrong a problem pinini long le ahoy kasi tonte pinini alam nilita bisarna jasemet pinini ligi pukang tu ke la long le alam apa long le ilitu wrong asar tu wrong ang bong ilyo bisarna kang sai na akam du kang sai nang gi pulotan te ilitum wrong ahawar lapen adon tin atum long le ko anma kete ahoy kololoma lake chini vet nang gi kachin ange lalo akrang ahut ke lage itum wrong asar tum si chini lo hawarta ilitum si wrong asar tum si cerai kip lang kip lo lapen iltum rong asara tu awar ang bong si mekara tu apan ilitum hawar pek lo rit pati kilo ram hok pilo non ge ram hok kunang kok lo atema bang akhelam pen patta walam du kok pen aja ilitum ta karbialam pen ram hok kunang kok lo ante ilitum rong asara tu rong ang bong kabisar tegiapan kang sai tegiapan long le ahoy adon tin tu ahoy kololoma lake chini vek nangi upete inside ekte di aprang hot ke lage mitang si chini lo setan nono bangke ilitum non sik schedule nang dokok pen Assam Land Revenue Regulation si ilitum panang pibor idet lo lapen la soteng si non ilitum council atum Karbiang lo autonomous council tum ta cari ibon lo ante rong asar atum hanta isi certificate pilo abinong ke certificate ki pinang dia ron ave rong asar ke laga amithang si ke the lage council laga pethe gali rong asar tum han ke amithang si ke the lage latum han certificate pipete appointment pipete latum rong asar kandidat ko kupun latung rong asar bom po appointment pitame pipetame la sihala appointment gi pi ko bangela ke chok ki chot alam lo baru lale ason ka pre alam lo sita non ke council long itu claim dun nang kok lo lapot si rong asar atum han long li ahoy alam mekaratum along li ahoy ko nagma ko sonma asamis bengi chitha pulo chitha a copy lapen la rong aha war kit thegi ki bian a map labang rong asaratum ke nang sok rong asaratum a methang kasi ritek tum do oji ajak kong tawe poisa tawe ke damli ARO office ke damli ajak kong tawe lapot si nili ka choning rige ARO office pen council pen rong asar abang putin a rong asar aban
la ametang arong adang tebi acita a copy certified copy cita a copy pf nangi certified pulote halada mondol ta sohi do chat nangi halage mondol bangge initial le do chok si tacho la pen aro bang kalite aso bang asohi do nenga certified copy pura asohi do nei la pen ke mondol atom phan ki koi rong asar atom phan la cita a copy pivek nangi la pen map a copy pivek nangi la sihala rong asar atom ametang arong kang sai dia phan alang litum ajak kong dopo ajak kong abang dolo serta alang litum cini tekpo kang sai dia phan non ke ilitum mekar atum si metang si ha aso aro office long mondolo long kachuning ridam nilong le adang ke the ko anma adak nombor koloma la pen cithalong ko pisike tokma pu la mekara tumsi metang si ha aso aro office dam nang ko anke labang ke sumpiklu non ke council atum a responsibility dolo athema council atum si mondol atum rong asar atum phan appointment pidet lo out ke out etema seta appointment pidet lo ante appointment ki pichot amat hak lem ning hang ling klem non ko li puge puno daki alang litum phan rap ta rap dun na alang la si alang litum phan ke rap dun ametang arong ka chepang sai tek pe media phan council pen order pira aro tum aso tum mondol tum la arong din arong asarapan cita kopi la pen rong isi a map peklang dun ke peklang jot kali a kopi certified kopi papi pivek nangi neli non rong kang sai aka me claim hut lai lo ke thek lo la ke essential lo la ke